Seminary, Villa Cristo Rey, no? Ma-visit kita didi, an lubnganan ni Father Laniman, usa ha aton mga sponsor han SOS Tacloban. So, didto naton kon hain. Didto ko, that I remember, nakadto hi Father Laniman. Usa ha akon local sponsor na nakadapako SOS Tacloban. Amo ini an lugar kon diin aton mga kapadian ginlulubong. Luyo la ini hiton Villa Cristo Rey, didi mismo ha Quezon City. Mga buto-buto. Ginbiniling nakon iton kon diin iginlubong adto hi Reverend Father Glaniman. So, I remember nga dida hini nga lugar, dida ini ginlubong. Ngay-an pala, nahibaro ako nga didto na ngay-an hiya gin-transfer ha mga bone box. I remember nga hi Reverend Father Glaniman, usa gihapon ini an naniguro nga mahimugso an Blessed Sacrament Parish dida Barangay Tigbao. Ngan usa hiya hadton mga ginkilala nga sponsor han SOS Children's Village Tacloban. Johannes. To Johannes Nilisa, no? Ganyan pangalan, Johannes. Ayun, ito, oh. So, yan, oh. Adi an, at least nakita naton, amo ini hi Reverend Father Johannes Glaniman. October 90, ayan, 1995 hiya namatay. So, dinhi, almost, amo ini an kuan, sementeryo han mga padi nga mga namatay. Ini dinhi nga lugar, third year high school ako, nakabisita ako. Akon pa ini ginbuburbisikletahan. Hantagan ako hin bisikleta ni Father Glaniman han pagbisita ko. First time ako man ha Manila. Yan, amo ito nga lugar. An, siguro, so at least, pira ka tuig nga naglabay, nakapasyada utro ako han Villa Cristo Rey. Ito dida nga building, nanumdom ako, dida ako umukoy hin duha ka bulan. What I thought, magseseminaryo ako. Waray ngay-an, naging broadcaster lugod ako. So, since ani naman la ako ha Manila, I take the opportunity nga pasyadahon an lugar, an kabug-osan hiton Villa Cristo Rey. Lilibot naton nga lugar nga kung saan kita nagpasyada dinhi ha panahon. So, pinakatakon ni Dan, dira na. Again, naka-visit kita diri ha Villa Cristo Rey, diri ha Quezon City. Mga lugar aton mga padi. Mga padi, mga. So, kun usa ka hadton mga nabuligan ni Reverend Father Glaniman, pwede ka bumisita didi kasangkayan ha Villa Cristo Rey, ha may Christ the King Seminary, ha may E. Rodriguez Street.